Ҳаҭыр зқәу исыӡырҩуа зегьы. Иҟалозаап ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы убас еиԥш аҭагылазаашьа, ауаҩытәыҩса игәы анихьуа, ажәа хәыҷык ихәра анарӷьо. Убри аҩыза аҭагылазаашьа сымоуп саргьы, ажурналистцәа, сколлегацәа, аиҳабыратә абиԥара, сара сабиԥара иаҵанакуа роума, абжьаратә абиԥара роума, иахьа иҳаҵагылоу аиҵбыратә абиԥара роума. Избанзар, ҳажәа зызку зегьы, зегь ҳгәы иалсыз ҳколлега Даур Инаԥшьба иоуп. Саргьы жәақәак сҳәандаз ҳәа агәаҳәара зсоуз, иаҳа агәырҭынчра азыҳәаноуп. Уи ажәа игымхаӡеит. Даур Инаԥшьба ихҳәаау ажәа даара иҳаракын, ихәҭаз ажәа ҳәоуп. Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг инаиркны, Енвер Арџьениа иоума, Владимир Занҭариа иоума, рызегьы, зегьы, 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 еиҳабырала, еиҵбырала зегьы даара ажәа ҟәандақәа ихырҳәааит, уи иаргьы даԥсан. Аха саргьы аԥсуа журналистика ҭҵааҩык иаҳасабала исҳәо убри иоуп. Сара сдоктор диссертациа зкуп аԥсуа радиои телехәаԥшреи рышьақәгылареи аибашьра ашықәсқәа налаҵаны. Ус анакәха, абарҭ ашықәсқәа рзыҳәаноуп Даур Инаԥшьба иара ианхациркыз ижурналисттә ҟазара, убри аҟынтә убри аусумҭа зегьы ақәыцә хадақәа дреиуоуп, ақәыцә хадақәа. Даур хаҭала са дыздыруан даныстудентыз инаркны, иахьеиԥш исгәалашәоит, ҳара хҩык, аԥсуа телехәаԥшра анаадырт хҩык, афилологиатә факультет аҟынтәи Қарҭҟа аҵарахьы ҳаиаргеит, Гарик Дбар, Зураб Аргәын, сара, егьырҭ даҽа шықәсқәак, шықәсык, ҩышықәса рнаҩс, Енвер Арџьениа, Руслан Ҳашыг, Даур Инаԥшьба Москваҟа, Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәшахьы ииаргеит. Ажәакала, абри инеиҵагылаз апрофессионалтә журналистцәа раԥхьатәиқәа дыруаӡәкын Даур Инаԥшьбагьы. Даараӡа ибзиан иахьхациркыз иаргьы иҩызцәагьы абри русура агазеҭ Аԥсны аҟны. Агазеҭ Аԥсны ари узыӡрыжәуа, аҩышьа ибзианы иузырҵо, аԥсуа бызшәа иамоу аҳаракыра иаҳагьы иахьеилукаауаз акәын усҟантәи аамҭақәа рзы, иара иахьагьы абраҟа русура хацыркны, ушьҭа ажурналисттә ҟазара ицәгьамкәа, ибзиан ҳәа ҳҳәозар, рнапахьы ианааргаз ауп аԥсуа телехәаԥшрахьы ианиагаз абарҭ ахҩыкгьы. Усҟан сара Аԥсуа радио телехәаԥшраҟны аус зуеижьҭеи 10 шықәса инареиҳаны иҵхьан, дара анааиз иахьеиԥш исгәалашәоит. Рыхҩыкгьы иԥшӡа-ԥшӡаӡа, иқәыԥш-қәыԥшӡа, ргәы амцеиԥш еибакуа, убыс убарҭ рхырҿсахьаҟны дгәыцәны даалагылеит Даур Инаԥшьба. Ииашаҵәҟьаны абри аибашьра ҟалаанӡатәи апериод аҟны дара русура иаҳа, нас, шықәсыла, иаҳа аамҭала имаҷын, аха аибашьраан ҳаԥсуа журналисттә ҟазараҟны зыхәҭа ӷәӷәа, иналкаан зыхәҭа ӷәӷәа алазгалаз иоуп Даур Инаԥшьба. Сара сусумҭа, снаукатә усумҭаҟны инаҵшьны иазгәаҭоуп иара иҭихуаз ахҭыс ҭыԥырбақәа, репортаж ҳәа ҳзышьҭоу, мамзаргьы аилкаанҵақәа, аилкаасахьанҵақәа, зарисовка ҳәа ҳзышьҭоу, абарҭ иара аибашьраантәи ихәҭа уи даҽакы иалаҩашьаӡом. Убысҟан иара ацҳа ҟаԥшь аҟны раԥхьа ирепортиор аашьҭыхны, икамера аашьҭыхны, хымԥада иара иусура иацын еснагь аоператорцәа, убырҭгьы рџьабаа даара иҳаракуп, Даур журналистк иеиԥш ишьақәгылараҟны, избан акәзарны, урҭ ҩыџьан аус еицыруан, хҩыкынгьы анеицыруаз ыҟан, хымԥада, аха исҳәарц исҭаху, ацҳа ҟаԥшь инаркны дахьымнеиз кәакьк ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит аибашьра иалахәызи уи ашьҭахь ателехәаԥшцәеи абри ануаа рхәытәи акадрқәа, хәы змам акадрқәа, Тҟәарчалтәи акадрқәа, Лабратәи акадрқәа, Кындыӷтәи акадрқәа, абарҭ авидеокадрқәа еиҳарак Мрагыларатәи афронт ахьӡ зысҳәо, уахь иаҳагьы имаҷын иҭызхуаз, ишыжәдыруа, Анатоли Шониа, Рамин Каџьаиа, Ҷыҷал Нодар дыҟан, аҷкәынцәа ыҟан, Анзор Маршьан, аха зегь акоуп, абри Даур иааигоз, Мрагыларатәи афронт аҟны иааигоз авидеокадрқәа иаразнак аԥсуа телехәаԥшрахьы ишьҭуан, егьырҭ уахь иҟан, аагарагьы, аашьҭрагьы, амонтаж ҟаҵарагьы уадаҩын, аха абри акадр, аԥсы шҭоу акадр еснагь аԥсы ҭазаауеит, аха убысҟан зынӡа иактуалны ианыҟаз авидеонҵамҭақәа аазгоз иакәын иара. Зынгьы ҳара еицҳақәшәахьан Мрагыларатәи афронт ахь ацара. Иахьеиԥш исгәалашәоит, аколонна аишьҭагыла Аҟәа иалсны ицар акәын, убысҟан августтәи аҭынчра аамҭа азыҳәан акәын, иара Гәымсҭа ацҳа аҟны сырхьӡеит сара, избан акәзар, ҳарҭ аҳәса аӡӷабцәа ҳаргар рҭахӡамызт, имаӡаны ицон. Аха слымҳа ианҭас, ахьышәҭҳәа Гәымсҭа ацҳаҟны ақәлара иналагон еиԥш срыхьӡеит. Даур ус иҳәеит: Катиа, сбыҳәоит, аӷа итыл ҳалсны ҳцоит, шәа шәаҳәсақәоуп, шәыӡӷабцәоуп, шәара шәеиқәырхара ҳхы ахҭны ҳҵара ҳақәшәар ҳҟалоит, бымцан ҳәа абас сеиҳәеит. Иуҳәо закәи, Даур? Уара заҟантә уцан уаахьоу, сара знык иаҭаху, нас блас исырбои, сашьцәа ҳәа аҭак аныҟасҵа, бара абри авидеокадрқәа иаазго абжа бара ибысҭоит, амала ба бымцан ҳәа абас сеиҳәеит, избанзарны иаҵанакуаз инагӡаны идыруан. Ҳара усҟан акгьы ҳацәшәомызт, акгьы ҳазхәыцуамызт, хымԥада ҳаиццеит. Ԥшӡала ҳнеигәышьеит, Тҟәарчал, Ҷлоу, урҭ, ажәлар шаҳԥылоз уи ҳәашьа амоума, ну, иара ихатәы Амиран Гамгиагьы дҳацын убысҟан, уи ихьӡ ҳәатәуп, избан акәзар, уигьы иџьабаа рацәоуп, дҳалагылам иахьа. Изхысҳәаауа, нас дара русура хазын, са сара сусура, са свидеокамера, са схаԥсы искын. Абас нас усҟак ҳаицрыҵит, нас дара аныхынҳәызгьы сыздыруам, сара 2 амчыбжьа рнаҩс сеиҭахынҳәит Гәымсҭатәи афронт ахь. Иара Гәымсҭатәи афронт аҟны гәакьк идызгыз ҳәа акрыҟазма, Шроматәи ахырхарҭақәа рҟны, нас иара ирҭахын абаталионқәа дрыцзарц, ииашаҵәҟьаны иазгәаҭоуп абри Гиви Смыри иареи русеицура, ииашаҵәҟьаны уи Гиви Смыр дкомандирын, дкомандаҟаҵаҩын, уи ицрыҵрагьы иуадаҩын, избан акәзар, дуаҩы ссирымзи, дуаҩ доуҳатә уаҩымзи, Даургьы убригьы дицны, убарҭ акадрқәагьы ҳабла ихгылоит. Ус заҟа хкы, заҟа хкы, абарҭ зегьы, ихадаратәқәа зегьы ҳусумҭаҟны ҳазааҭгылоит, хымԥада урҭ иӡуа, иԥсуа ракәым. Ҳмилаҭ рхақәиҭратә қәԥараҿы ииз, аибашьра амца иалҵыз, уи ашьҭахьтәи иуадаҩу аамҭазгьы иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа аԥсуа телехәаԥшра аиреи аҿиара амҩаҿы ахатәы традициақәа шьҭаҵаны, Аԥсны ажурналистика аҭоурых аҿы ашьаҭа ӷәӷәаӡа иныжьны, иахьа аҽышьақәырӷәӷәаратә ҳаракыра аҟанӡа инеихьеит. Аҳәынҭқарраҿы иҟоу ауадаҩра ҳара ателехәаԥшра аусзуҩцәа иҟаҳҵо аусумҭагьы ианымԥшырц залшаӡом. Избанзар, уажәы ателехәаԥшра ахала изыбзиахаӡом аҳәынҭқарра ашьақәгылара ианаҿу, аҳәынҭқарра ауадаҩрақәа ныҟәо. Ани ҟашәымҵеит, ари ҟашәымҵеит, ари зшәымами ҳәа анырҳәо зегь раԥхьа иргылон. Ҳара ҳаекономикатә ҭагылазаашьа, ателехәаԥшра аҩныҵҟатәи аекономикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу рдыруазароуп. Уи аибашьра ашьҭахьтәи иусура, уигьы хымԥада иҳаракыроуп, дахьымнеиз иабыкәу Москва Кремль ибжьы аԥсышәала ицқьаӡа абас идикциа ҳаракны иахьыҩныҩыз мацарагьы заҟа аҵанакуазеи. Ну, Даур иуаҩышьа даҽакы, даҽаӡәы илаҩашьомызт, уи ииашаҵәҟьаны зегьы иазгәарҭеит, амцхә салалаӡом, иашьас, иашьас, аҩыза ҳәа акәымкәа, иашьас даҳаԥхьаӡон, уи ус наунагӡагьы даанхоит. Абри ихаҭаратә ҟазшьаҟны ихатә ԥсҭазаарагь маҷк салацәажәар сҭахуп. Даур ҳара ҳагьеиуацәоуп. Иара иаҳәшьа, сара сан ланшьцәа Мҷаа дырҭацан, Инга рыцҳа, заҟа дыԥҳәыс бзиаз. Абри заа лыԥшәма длыԥхеит, лара лҽшьны, лыҽшьны абас лгәабзиара ақәҵан илааӡеит лхәыҷқәа, дықәрахьымӡан дымҩасит. Убырҭ ҳа ҳаиуацәа рҟынтә издыруеит Даур заҟа дрызхӡыӡаауаз иаҳәшьаԥацәа, иаҳәшьаԥҳацәа, иаҳәшьазаҵә Инга лыхшара рҩыџьегьы, иара убас, иара иашьа иԥацәа, иашьа иԥҳацәа, иашьцәа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа иԥхахьоугьы дыҟоуп, иаб иԥсҭазаарагьы, иалҵрагьы даара игәыхьын, урҭ зегьы еицаҳдыруа ауп, урҭ зегьы салалом, аха иуа иҭынха рахьгьы зшьапы нкыдҟьоз Даур иакәын изхьыԥшыз. Иара иашьцәа руаӡәкгьы иара иҟны акәын еиҳарак, дара еицынхон нас. Абас иара ҭаацәара дзаламлеи ҳәа зегь хьаас иҳамоуп. Ҳарҭгьы иҳагхазар ҟалап абри аҭаацәара иалалара ахьеиҿаҳамгаз, аха фактк сҳәар сҭахуп. Ҳара, нас сара акыр шықәса ҵуеит ауниверситет, ани 45 шықәса, иара дыздыруа аҟара, убри аҟара шықәса ҵуеит ауниверситет аҟны аус зуеижьҭеи, абарҭ ианалгоз, ҳаԥсуа студентцәа аналгоз аламҭалазы, еиҳарак аибашьра ашықәс, ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзыҳәан, Енвери Даури, нас иҵегь аҷкәынцәа аҳәса аазымгац, абарҭ реибадырра еиҿаҳкаауан ҳаушьҭымҭацәеи дареи. Иҟалахьан убас еиԥш афактқәа, издыруагь шәыҟоуп, Енвергьы усҟан ҭаацәара даламлаӡацызт, ҳаҩны, сыҩны, астолқәагьы аныҟасҵоз аушьҭымҭацәагьы, усҟан аресторанқәа, акафеқәа ус иҟамызт, аҩны иҟаҳҵон, аҩны иҳадаҳкылон ҳастудентцәа, убраҟа Даур днаҳгон хымԥада дрылаԥшырц акгьы, аха иара убри зегь лахьынҵазар акәхап. Хьаа дус есымшагьы иҳаман, есымшагьы иҳаман Даур аҭаацәара дахьаламлацыз. Убри акәзар ҟалап иаҳагьы абас ихшаа дахьыҟам, ԥак дахьыҟам, ԥҳак дахьыҟам ҳгәы иаҳагьы иаҳзырхьуа, иҭаацәа ахьаџьаҳәа дрылатәазар, иҵегь ишықәсқәа наскьар ҟаларын ҳәа абас еиԥш ҳахәаԥшуеит. Даур ихаҳәҳәааша шырацәоугьы, сара иааизыркәкәаны абарҭ аҩымшк ирылагӡаны жәеинраалак ииит сара схаҿы, исҭахуп убри ажәеинраала ала ихсыркәшарц сара сцәажәара. Зыԥсы ҭоу абаҟа зҭынхаз, абас ахьӡ сҵеит. Зажәа нагаз иҭоурыхтәыз, зажәа зыжәлар ирзырхаз, зажәа зус еицнагаз, зажәа баҟаны изҭынхаз. Амца ашыра иалагылаз, амца ашыра иацәынхаз, мрагылареи мраҭашәареи саркьалҵас зцәаҳәа рыбжьдаз. Зхы шьҭымхыкәа ԥхьаҟа инеиуаз, зыуаҩра ҳаракыз, зегьы ргәацаԥха иазнеиуаз, зегьы рзыҳәан иразыз. Зажәа ҟәыӷаз, зажәа ԥхылдаз, ҩнаҭацыԥхьаӡа инаӡоз, зынгьы Кремль зыбжьы ҩныҩыз, зыбжьы аԥсуара еиқәзырхоз. Аҳәатәы змаз, аҳәашьагь иақәшәоз, ашьаркәасҭа ианыла ицоз, есаашар мҩак ианылоз, зыжәлар рҿахәҳәара зылшоз. Гәылеи злеи ирылагылаз, ҩызеи қәлеи ирҭынхаз, еилых змамкәа зегьы ирҩызаз, зегь иашьак еиԥш изхәаԥшуаз. Усахьа ҳацуп, усахьа цәымзоуп, ачча уҿықәуп есымшеиԥш, уара уразра ухы-уҿы иқәуп, уажәа иамоу инымҵәо аԥеиԥш. Зцәаҳәа нагаз иҭоурыхтәыз, зажәа зыжәлар рзы ишаз, зыԥсы ҭоу баҟак иаҩызан, зырҿиара ду зҭынхаз. Иҵабыргыҵәҟьан, Даур Инаԥшьба иҭынхаз ирҿиароуп, иуаҩроуп, иаԥсуароуп, иҩызароуп, иеишьароуп. Абри ирҿиара пату иҵегь иақәҳҵар сҭахуп. Даур цәаҩас имаӡамызт, сара скадрқәа аефир ахь ианцо, атитр лацашәырба, мамзаргьы иара уи Иашаҵәҟьаны, ҳарҭ уи хьаас ишьҭызхуаз ҳаҟан, аха иара ус дыҟаӡамызт, аха зегь акоуп, иаҭахуп. Ауаҩы иџьабаа, нас, даҽакала акәымкәа, титрла арбара, уи ҳацуп, Анцәа иџьшьаны, аԥсуа телехәаԥшраҟны аус зуа, аԥсуа радиоҟны аус зуа, зегь пату еиқәаҳҵоит, ҳџьабаа пату ақәызҵо шәоуп иҳаҵагылаз, аха абри Даур иара игәы иаҭахымызт ҳәа шәаҩымсын, ихьӡ нхароуп, ижәла нхароуп, иҭеиҭыԥш нхароуп, иара ишитәу ибаҟаны инхароуп. Инхои, агәалашәароуп, агәалашәара зланхо иара иџьабаалоуп, иара илшеит уи зегь баҟаны аныжьра. Убри иара ишитәу, иара ивагылаз уажәы Алик Агәхаа уи дивухыр ҟалома, есымшагьы аҭыхразы иеицыз рыжәлақәа еивагыланы иҟазароуп. Ҳа ҳаныҟам, ҳкадрқәа нхоит, аха убарҭ акадрқәа авторцәагь рыхьӡ нхоит. Уи баҟоуп, уи зыԥсы ҭоу баҟоуп, уи аҩыза абаҟа ихатә напала, ихатә џьабаала аргылара илшеит Даур Инаԥшьба, убри аҟынтәи уи иԥсуарахь аӡәгьы дҳаԥхьаӡаӡом. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшроуп ари, уаанӡатәи аџьабаа, иахьатәи аџьабаа, ара шәареи сареи ҳаиԥш иҟоу, са саалагаанӡагьы усура шәалагахьан.